Đây là. Hŏ ta đai anai, ñu tăt leh. Ta hmâo ta pơčơmŭt ta kah, Yuan ñu lĕ ta hmâo Mi, Yuan ñu lĕ hmâo mục tiêu, ta hmâo anai nô chiến lược ta. Lĕ Mi ñu lĕ group strategy ta kah ta rơbat. Hơnai ih hmâo lĕ mục tiêu ih ƀôdah lĕ nô chiến lược anai chiến lược ih. Ih čang hmâo sang Ơi Adai, anai ih tui ngă čang hmâo chiến lược kơ sang Ơi Adai. Ih čang mục sư, anai ih čang hmâo chiến lược tui jing ih mục sư, si mô tô hăn lah. Mô tô ta sa čô ama, ta anai ta ngă chiến lược ta lĕ, tui hmâo čem rông ană ƀiă ta, pơ̆k sang ta, ñu tui đĭ hrơi kơ prŏng. Arăng phiăn, arăng kuat ta. Arăng phiăn, arăng tơjuă ta, arăng phiăn, arăng ngă kơ ta, samơ̆ ta pô, ta hmâo, ƀiă ta pô. Anŭn yơh lĕ kơ tơčă lĕ ta kơnơ̆ng kơkuh pơpŭ Ơi Adai, ta nao brơi Ơi Adai djru ta. Yua anŭn ta khŏm hmâo nô khôn ngoan. Hơnai hơnai kơnuk kơna anai lĕ, kơ bruă ta kah, ta mơ̆ tô ta piăt anai lĕ, yua kơ hơnai lĕ, kâo ƀuh ih laĭ anai lĕ, ñu ƀu brơi ta, ta ƀu brơi ta nô đối đầu, ñu brơi ta đối thoại đôč anai. Ñu brơi kơ ih. Nô klă ih pơhiăp ñu kâo mơ̆n hŏ. Djŏp bruă lĕ, ñu pơhiăp ih nao anai lĕ, ih čang kơ đối đầu ñu. Samơ̆ ñu lĕ ñu brơi ih nao đối thoại. Hăn lă anai lă. Nô klă ih laĭ, nô arăng ngă tơjuă anai. Yua anŭn lĕ, abih bang ƀing mă bruă Ơi Adai lĕ hmâo tơlơi truh sĭ yơh. Kah Khua Yang Yêsu ñu ană pơtao ană Ơi Adai pơtrŭn tơlơi tơnah anai. Ñu djai brơi kơ yua kơ tơlơi truh tơlơi soh ƀing ta. Lĕ ta kar kaĭ mơ̆n hơnai tơdah ta mă bruă Ơi Adai, lĕ ta sô lĕ, ta pô lĕ, mŭk ta lĕ, ană ta, ta nao ta anăp Ơi Adai, ta kơkuh pơpŭ bruă Ơi Adai. Arăng mă bruă, arăng ăn, arăng čăm, arăng taih ta, anăn Ơi Adai, arăng čăm ta yua kơ anăn lŏn ta, pơ̆k ta, hmua ta pô. Đó là đúng. Ta tui hmâo tơlơi hy sinh kơ bruă ƀôn sang ta pô, kơ bruă Ơi Adai ta pô. Ƀu hmâo tơlơi soh yua ih ngă anai lĕ, Yuan lĕ. Ƀing ih lĕ sa čô pô arăng lĕ nô, người đức tin, anh hùng đức tin lĕ. Lĕ anh hùng bằng gia đình, anh hùng bằng dân tộc lĕ. Đối với arăng lĕ, arăng laĭ ih ƀu hmâo nô tŭ yua. Tơdah ta hrup hăng ñu anŭn, ta ƀu hmâo. Tơdah ñu tŭ ơ ta, ta ƀu hmâo tê ñu dơ̆ng ta. Kơ ta čang ngă tơ. Hăng lă. Yua anai ta tui tuah lăm ta khŏm hmâo đường lối, ta pô ñu hmâo đường lối, ñu hmâo samơ̆ ta nao krăp Ơi Adai. Kâo lĕ kâo hmâo hơdră tui anai, sa lĕ lơ sa ta iâu laĭ hŏ. Lơ 15 lĕ, lơ 26 lĕ, kâo luôn luôn, 27 lĕ kâo pơ̆ng huă. Anŭn ta iâu laĭ Ơi Adai, ta čŏng ôt ta anăp Ơi Adai yơh. Yua kơ tơdah kâo pơhiăp ƀiă hơdră kâo pơ anai lĕ, yua kơ ƀing ih tơ lĕ ñu ƀu hmâo tơlơi rơngai anŭn, jing gleh ih. Ih ƀuh, ih mĭn, ih thâo anŭn. Anai hmâo tơ ih hmâo nô piăt sa lăn anŭn. Ih hmâo hlơi pô ih čang tui hơnai hmâo tơ hăn lah. Ih tui hlơi pô ñu anŭn, lah ƀu piăt piăt jơlan kơ pơ̆k sang ih, sang anŏ ih. Tơlơi hơdip ñu, ih biă mơ̆ng tơlơi đaŏ ih, ñu hmâo tơlơi anŭn. Anŭn yơh anai. Kah kâo lĕ kâo hmâo nô, laĭ dih lĕ kâo hmâo nô giáo sư, kâo hmâo trường thần học kâo, laih anŭn kâo piăt nao tơm thŭn kâo chiến lược, kâo čang kâo hiam, kâo hiam, laih wĭt sang kâo pơtô ană ƀiă, hmâo tơ hăn lah. Anŭn kâo ao ước ƀing ană Jrai ta anai hĭn ta piăt lĕ. Ƀu djơ̆ ta čang kơ lĕ, lu kơ pôl lĕ soh. Lu mơ̆ng tơlơi đaŏ lĕ jai hiam jai yua kơ ih tơr mơ̆ng nô, mơ̆ng nô tơlăng nô hră nô bruă mơnuă anŭn, kâo hriăm ƀiă anŭn ñu lĕ nô, ñu lĕ bruă ƀing ƀing kơna ta hriăm kơ anŭn. Ñu lĕ Công vụ các sứ đồ. Ta hriăm anŭn lĕ, ih lăng mơ̆ng ƀing ñu ruah, ai tiê anŭn truh kơ kơjuh čô ƀing ñu lĕ tha sang yang. Yua ai tiê ñu tan lạc ƀing anŭn lĕ. Ai tiê anŭn arăng lăm pơtao tơm, Dawid ñu đuaĭ, Philip đuaĭ hyu pơtih. Djŏp jing tan lạc, hơnai ƀing ih hơnai hŏ, đa dŏ mơ̆ng sang mơnă, đa dŏ sang wa, đa dŏ sang Kôr, čar Kôr, čar Lao, čar Thái ƀing đuaĭ hyu čơlah čơlah, pleh kâo tơm truh pơ anai ƀing ta. Anai lĕ ta khŏm phơi bày, đứng vững đức tin ta. Sĭt đứng vững đức tin anai, anai yua ñu hmâo mơ̆ng hră. Gŏp phrâo ñu hmâo 27 truh. Gŏp hơđăp ñu hmâo 37. Anŭn lĕ, tĕ hră anŭn mơ̆ ñu hơ̆p hăng ih lĕ ih piăt tui hlơi hră anŭn. Lĕ kâo pơ anai hă, kơ̆t arăng puăi ayŏng adơi ta puăi hăng kâo lĕ, mơ̆ tơ kâo pluh kâo djă hŏ. Sĭt arăng puăi lĕ kâo ƀu dưi plih hŏ. Anŭn lĕ kâo đŏk hră Ơi Adai tơ kâo thâo kâo plih klâo đĭ, tŭ kơjuh kâo ăt yua mơ̆n. Yua anŭn abih ayŏng adơi ta lĕ ta rơbat ta dŏ Yuan lĕ đứng vững mơ̆ng đức tin ta yơh. Ta lĕ anai mơ̆ng tơlơi đaŏ anai phiăn lĕ ñu hmâo tơlơi arăng pơrai tơlơi anai yua kơ ta gir hăng anŭn yơh. Yua kơ ta hriăm ƀơi lịch sử Israel anai, ih lăng ƀing mă bruă ƀing anŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai, lu ƀing mơnuih anai ñu laĭ. Tơlơi truh čar Israel hĭ tih. Tơdah ih yap kơ arăng yap đầu óc bác học anai hlơi ƀing Israel kơ. Yua kơ čar ta ƀu hmâo tơlơi pơblah, ta ƀu anŏ hưt tơ̆n. Tơdah hmâo tơlơi blah hrup Israel ƀôn sang ta rơgơi mơ̆n lah. Yua anŭn anăm laĭ tơlơi blah jing sat. Ñu hmâo kơ pơblah kơ. Hơnai ih lăng lu ayŏng adơi ta đa rơbuh ñăm pai, rơbuh ñŭp sơkê đa tih anai mơ̆ anŏ soh ta. Anai ta huĭ. Yua ta čang rơmang yơh abih bang bruă Ơi Adai ñu tŭ yua ih anai lĕ, tŭ răng mơ̆ng tơlơi đaŏ. Tơ ta čang kơ bruă ta ngă lĕ quá trình ta anŭn ơn kơ. Tơdah ta hriăm pluh ta thâo sa. Ta hriăm hơtuh ta thâo pluh. Ta hriăm hơbô ƀai jai ta thâo lu hŏn lah. Hŏn lah. Yua lĕ. Yua anŭn ta, yua anŭn ta hriăm tui anŭn. Yua bruă Ơi Adai anai lĕ, jơlan ñu lĕ, pơƀuh Ơi Adai, yua bruă sang Ơi Adai kơ dŏ anai lĕ, mơi rơbat hyu lĕ, lĕ tui 1873 ƀing ñu biă hyu ră. Tơlơi đaŏ pơ Trung Quốc tui, tơlơi đaŏ djŏp, tơlơi đaŏ mơ̆ng lŏn tơnah anai ƀing ñu biă hyu. Wơ̆t tơlơi đaŏ ta pơ Việt Nam, đa lĕ CMA, đa lĕ Việt Nam, đa lĕ. Ƀu djơ̆ CMA anŭn lĕ tui anai, C lĕ Christian, M lĕ ñu lĕ missionary, A lĕ Alliance. Čang lĕ C lĕ Christian jing arăng lĕ ƀing đaŏ. M anŭn lĕ ñu yap kơ ƀing rơ̆ ruai tơlơi đaŏ. Hŏn lah, ƀing lĕ čuă ngui. A anŭn ñu lĕ Alliance Jrai ta lĕ pơlir, hŏn lah. Hŏn lĕ anŏ anŭn anŏ CMA anai, anai lĕ anŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam anai lah. Ñu lĕ arăng kơ pơpĭt năm 1974 anai. Pơ kơ ñu pơjing phŭn ñu lĕ, jing lĕ anŏ ƀing anŏ kơ tui dŭm anai, ƀing Baptist anai. Pơ ơi anŏ Mi anŏ tơng anai blah Việt Nam anai, ñu hrơi pơ anai tơm anăn ƀing ta wơ̆t ơi Long, hlơi thâo ơi Long, kâo pơhiăp tơm ơi Long lĕ. Ơi Long thâo, ơi Long thâo. Hlơi thâo ơi Long thâo yơh. Kâo mă ngăn ơi Long kâo laĭ, ơ ơi, ñu laĭ, kâo mơ̆. Kâo laĭ, yua hơget arăng laĭ mơi mă đaŏ kơ Prăng đaŏ kơ Mi. Ñu laĭ, ơ, ñu laĭ. Hlơi pô pơhiăp kơ ñu mra čang djai, ñu laĭ lah. Hŏn ta mơ̆ ơi Long laĭ mơ̆. Ñu iâu laĭ kơ mơi ta. Mơ̆ng anŭn, tơm ơi khua ta mơ̆, laĭ ñu păn kơ ơi khua ñu iâu laĭ, ơ ơi, ơ ơi Adai ñu laĭ. Laĭ kâo ih tŭ tơlơi mơjun kơ ơi Ksor Kơk anai hŏn ta mơ̆ ñu laĭ anŭn. Yua anŭn ƀu djơ̆ kơ, anŭn laĭ kâo dŏ gah kơpul arăng pơgang kâo laĭ pơgang ơi khua ta anŭn. Kâo bơni Ơi Adai mơ̆n. Laih anŭn hlăk mă bruă Ơi Adai. Yua hlăk mă bruă tơm pĭt ơi khua kâo lĕ đuaĭ hrup kâo lĕ kơ anh hùng hrup ma lư anai mơ̆ lah kâo dŏ hrup kơnar. Tơm tự nhiên hrơi pơ anai mơ̆. Ană kâo lĕ pô kâo mơ̆. Ană kâo duăm hĭ anŭn mơ̆, hăp blan mơkrah mơ̆, čang djai yơh. Anŭn iâu laĭ Ơi Adai anŭn mơ̆, kâo laĭ ơ Ơi Adai ta ih pơsuaih ană kâo mă bruă ih. Hŏn lah. Anŭn jing kâo lăk ngơk kơ anŭn anai, jing kâo ƀu đuaĭ tơ̆ng ta bruă kơ ƀôn sang ta anai, kâo đuaĭ mă bruă Ơi Adai anai lĕ, kâo lăng kâo đuaĭ bruă anai lĕ, ñu giá trị hĭn kơ bruă anŭn ta mơ̆. Tui pơtô anai anai kâo laĭ hă. Ih tui git, ih tui wai sa boh xã hă. Pơ huyện prŏng hĭn kơ ih. Tơ ih tui wai boh huyện tỉnh prŏng hĭn kơ ih. Ih tui wai huyện, ih wai thủ đô ñu prŏng hĭn. Pơ tơ ih wai boh čar, ih wai boh lŏn tơ ñu prŏng hĭn. Ta đaŏ wă bruă Ơi Adai lĕ ta lĕ, ta wai lăng kơ pih boh lŏn ta anai. Iya, tui sa kâo ƀuh kơ tơlơi nghiên cứu kâo hă, kâo mơ̆ hriăm kơ anŭn ñu lĕ explore the planet, kơ lĕ anŭn khám phá về anŭn thiên hà. Mơ̆ hriăm về khám phá thiên hà, boh lŏn pơkŏn dơ̆ng dua dơ̆ng, ia kơ sĭ hlâo boh lŏn ta anŭn lĕ. Hơnai lĕ 95% lĕ arăng nghiên cứu về boh lŏn anai lĕ ia kơ sĭ. Lĕ anŭn thiên hà boh lŏn pơkŏn. Yua anŭn kâo ai. Čah ta đĭ pơ Apollo thì ta kơ biă pơ čar pơkŏn lĕ. Kơnơ̆ng kơ 10 phút ta jĕ lĕ ta ƀu hmâo anŏ sĕ pran ƀu hmâo oxy lĕ tih lĕ. Kah ih kơdŏ ia, anh ñu lu tih anai, anh ñu 60 phút rồi. Sĭt kiao kơ 60 phút pơ ñu nao tih, mơ̆ tuhan lah. Lĕ anŭn yơh. Ană mơnuih ta anai, pơ ta nao, ta đaŏ Ơi Adai, mơ̆ ta mơ̆ ih pơkơčah. Lĕ ih đuaĭ bruă anŭn, ih thâo pô anŭn, ih duah nguồn gốc ñu, ih tin pô anŭn. Anai nền tảng giáo dục ñu, anai kơnơ̆ng yua ñu sang anŏ ñu. Lĕ dơ̆ng ih tiếp xúc hăng ñu hlâo. Hŏn lah. Yua anŭn lĕ ta khŏm thâo, ta lăng yua kơ abih kơ ta anŭn lĕ. Kiăng kơ djơ̆, ñu thâo djơ̆, samơ̆ ta lăng góc độ, ñu mơtê mơtê ta khŏm thâo pap hrơi tăng ta yơh. Anai ană Jrai ta anai, tơlơi lĕ. Kâo laĭ anai ană Jrai ta rơgơi kơtang, kơtang mơi ƀu ană Jrai ta. Ih lăng mă lư anai mơ̆ anŭn dŏ mơ̆ng đài, anŭn dŏ mơ̆ng anŭn YouTube anai ñu lăng pơkơprai. Tĕ anai arăng pơtô ta, tĕ anai arăng pơhiam ta. Ih lăng Ơi Adai brơi ơn tơ, anai mĭn lăng. Tơdah Yuan dŏ ta ƀu hmâo dŏ kơtuă dơ̆ng ta, dah Mi, dah Prăng, djŏp lăng. Pơ ană Jrai ta anai pơtô brơi ta, mơ̆ tơm tui anŭn. Mĭn lăng. Kỹ thuật anai ƀu djơ̆ lĕ lah. Hriăm ti ƀu ƀu lah thâo. Ta ƀu Jrai ta ƀu čang hriăm ôh. Tơ mă mă thâo ta ƀu Jrai ta anŭn. Kơ ƀu Ơi Adai brơi kơ ta. Anŭn mơ̆ lĕ, tơlơi hor Jrai ta lĕ. Kah ta lĕ, ƀing yăm ia ñu mơ̆ng ung. Hăng yang rơdŏng ñu tê ñu hmâo. Ƀing hmâo ia mơ̆ng guah mơ̆ truh tlam tê mơ̆. Tê ih khao khát ñu bruă Ơi Adai yua ih. Yua, kâo mă lĕ. Kir yơh. Kâo bơni kơ ƀing hmai yơh lĕ anai. Kâo lĕ, kâo lĕ tơ kâo dŏ bơni lĕ. Kâo tui duah tơlơi Ơi Adai ñu djru kết nối với ayŏng adơi kơt nŏ. Tĕ nŏ kâo Ơi Adai brơi kâo mơ̆, tơ djru kâo tĕ. Tĕ ta nao rơbit anai, ta đŏk hră Ơi Adai, abih kơ ayŏng adơi ta, anai, sang anŏ ta, anai. Yua kơ ta nao mơ̆ bruă Ơi Adai anai lĕ, Kơ ƀing biă či mơ̆ng lăm rah anai ƀing nao djŏp krah kơnuk kơna. Sa ƀing nao kơnuk kơna, lĕ dua ƀing nao kơ trŭn trŭn kơ anŏ huyện trŭn kơ xã, mơ̆ng dŏ lu ƀing pôl ta lĕ. Ta anŏ bảo thủ ta ta pơdơi hĭ jai anai. Yua kơ biă ƀing ih biă bruă Arôn, Arôn yơh, ih biă bruă Môis, Môis yơh. Ih năm hiu mŭt anŏ čơlah čơlah kơ ih lăng ai tơl ai dai brơi. Anai Arôn lĕ, Arôn lĕ ñu mă bruă kah kơ biă dân sự. Môis lĕ ñu mă bruă kah quân sự. Tơdah quân sự với dân sự ih pơlŭk lĕ ih răm dăm. Ih lăng mơ̆ng Arôn hăng anŏ Môis ñu mă bruă anŭn lĕ. Jing ƀing kare anai ñu laĭ, ƀing anŭn ñu ruah mă. Kơnơ̆ng tuč kare lun, lŏn ƀơ̆ng ƀing ñu gơ̆t 250 čô anŭn lŏn hŭt ƀing, ƀing ư, ƀing kah kŭk kơƀôč, ƀing kah anŭn tăm kơdŏng ơi Môis. Ñu laĭ mă. Samơ̆ ơi Môis ơi adai luah, ơi Arôn ơi adai luah. Anŭn lĕ. Yua anŭn ih khăm thâo bruă anŭn lĕ ta kơ ñu lu lu ƀing khua. Yua kâo lĕ, kâo laĭ lĕ, kâo ƀu djơ̆ kâo pô, ơi adai yua lĕ hmâo mơ̆n ơi kâo mơ̆, mă bruă ơi adai, ơi ƀing thâo ơi kâo mơ̆n, hmâo ƀu thâo. Anŭn ñu truyền đạt brơi lĕ ơi Hnger truyền đạt kơ ñu. Lĕ ơi Hnger dơ̆ng ñu dơ̆ng, lĕ dơ̆ng truyền đạt kơ ñu, čŭp ñu lĕ čô pĭt pơtui ñu lĕ. Kâo ƀu djơ̆ ơi adai. Kâo lĕ kâo kơnơ̆ng kâo hriăm mă bruă ơi adai čăm thơm hăp đĕč kâo. Kâo hriăm prŏng hă. Anai kâo hriăm cao đẳng trường học jing, kâo trưng.